s'il faut s'étirer maintenant ou plus tard. Ouais, c'est bon. Là, c'est bon, tu peux vérifier. J'y suis. Hop là. Merci. Ouais. Excusez-moi. Excusez-moi. C'est pour la caméra ? Juste d'1 mètre. Mais je vais faire monter l'audimat, là. Vous allez surtout cacher la vue. Donc, juste, voilà, 1 mètre. Après, à partir de là, c'est bon, il n'y a pas de souci. descend, normalement. Là, là. Allez, Mathieu, allez ! Allez ! À bientôt. Tout à l'heure. À bientôt, ciao. Et la petite, elle y est ? Vous êtes six, alors ? Bah non. pièce, là. Elle est vide. Je vais le jeter. Non, c'est bon, on va démarrer. Marselha!